Yn y flwyddyn 1880, cyflwynodd dyn o'r enw Diagram Venn ddull o gyflwyno gwybodaeth sydd yn defnyddio cylchoedd sydd yn or-gyffwrdd, sef overlap. Nawr mae bob diagram Venn, enghraifft yr un yma fan hyn, yn cynnwys yn gyntaf set gynhwysol epsilon, sydd yn betrial, sydd yn cynnwys pob dim o dan sylw, un neu fwy o gylchoedd, pob un efo label arbennig, y fan hyn A a B. A wedyn, yn y diagram Venn, dyn ni'n rhoi eitemau o'r set gynhwysol yn y lleoliad cywir. Nawr, enghraifft, gadewch i'r set gynhwysol epsilon fod yr rhifau rhwng 1 ac 15. Wedyn, o'n i adael i'r cylch A'n fan hyn, gynrychioli yr eilrifau yn y set, ac eith y cylch B gynrychioli lluos rhifau 3, y rhifau sydd yn tabl 3 yn y rhestr yma. Nawr, felly, yr eilrifau sydd o dan sylw, yr eilrifau yn fan hyn, ydy 2, 4, 6, 8, 10, 12 ac 14. A yr rhifau yn tabl 3, neu sydd yn lluosrif 3 yn fan hyn, ydy 3, 6, 9, 12 ac 15. Nawr rwan, dyn ni angen rhoi yr rhifau yma rhwng 1 a 15 yn y lleoliad cywir yn y diagram Venn. Nawr yn gyntaf, yn y canol fan hyn ydy'r rhifau sydd yn perthyn i'r set A ac i'r set B. Felly pa rhifau rhwng 1 ac 15 sydd yn ddangos yn y rhestr yma o'r eilrifau ac hefyd yn y rhestr yma o luos rhifau 3. Wel, dwi'n gweld fod 6 yn ymddangos yn y ddwy restr a hefyd fod 12 yn ymddangos yn y top a'r gwylod. Felly, fydd e reid yn y canol fan hyn, fydd e reid y rhif 6, wedyn fydd e reid y rhif 12. Wel wedyn, beth am gweddill set A? Wel, dwi wedi delio efo 6 ac 12 rwan, ond hefyd dwi angen rhoi 2, 4, 8, 10 ac 14. Felly mae 2, 4, 8, 10 ac 14 hefyd yn perthyn i'r set A. Wedyn, yn ystyried set B, dyn ni wedi delio yn barod efo'r 6 a'r 12, ond hefyd mae gennym ni 3, 9 ac 15 i fynd i fewn i set B. Beth am gweddill y rhifau yn y set gynhwysol? Be dyn ni heb ystyried eto? Wel, dwi ddim wedi gweld 1 eto yn illa, felly mae 1 yn mynd ar y tu allan. Dio ddim yn perthyn yn A nac yn B. 2 dwi wedi weld yn barod. 3 dwi wedi weld yn barod. 4 dwi wedi weld yn barod. 5 dwi heb weld yn barod. Dio ddim yn A nac yn B chwaith, felly mae 5 yn mynd i fan hyn. 6 wedi weld yn fan hyn yn y canol. 7, na, heb weld 7, so mae 7 yn mynd i fan hyn. Dwi wedi gweld 8, dwi wedi gweld 9, dwi wedi gweld 10, heb weld 11, dwi wedi gweld 12, dwi heb weld 13, mae 14 wedi bod, mae 15 wedi bod. Felly rwan dwi wedi llenwi'r diagram Venn hefo'r holl rhifau rhwng 1 ac 15. Na i jyst wirio fan y gyd yma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ac 15. Byddai wirio fod A yn cynnwys yr holl eilrifau, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Mae B yn cynnwys holl luos rhifau 3, pethau sydd yn tabl 3, 3, 6, 9, 12, 15. Ac yn y canol fan hyn, mae gennym fi y rhifau sydd yn eilrifau ac hefyd yn tabl 3. Rhowch chi gynnig yn awr ar lunio diagram Venn ar gyfer y sefyllfaoedd ydych chi weld ar y sgrin. Ar ôl i chi roi cynnig arni, gewch chi wedyn wirio'ch ateb chi efo'r ateb cywir sydd wedi erbyn awr ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.